Жамбыл атамыздан Кенен атамыз баталган ғой деген. Кенекеңнен Аяз ағамыз баталған. Сол Кенен атамыздың 90 жылдығында Аяз ағамыздың Кенен атамызға батасын алған толғау береді. Кененге арналды. Әл енді Кененнің ар жағында Жамбыл, Жамбылдың ар жағында Сүйінбай тұр ғой енді. Алтындың дегіміз. Жамбыл мен Сарыбастан алған бата ау. Ассалаумағалейкум Кенен ата. Арыны басылмаған албырт едім сөзімде кешіріңіз болса ата. Жидебай Сауытбектің жолын қудым өнерге жүрген жаспын үміт арта. Арнайы атарытып сонау шудан кептірмін тойыңыздың дәмін тата. Мен едім Бетбайыл Аяз ақын өлеңге жастайымнан болдым жақын. Шамамның келгенінше жеткізейін жүректен сізге деген махаббатым. Үстінде тойыңыздың кезім келді қасиеті алдыңызда баталатын. Ізетпен сізге сәлем беріп тұрмын ұмытпай бабалардың дәстүр салтын. Мерейлі тойыңызда тілеймін мен келтіріп тойыңыздың салтанатын. Ода қауатың мәлім Кенен деген 90 жыл жолдас болдың өлеңменен. Атаңның Алатаудың ағыйығы кезің жоқ бірде бір сәт төмендеген. Жүргенде көкшолақ пен қойға еріп ойлап мен мұнда құрмет көрім деген. Ақынды тот баспайды дейді халық тұлғаң ақ таңғаламын көнермеген. Жамбылдың 125 жылдығында жаздыңыз Жамбыл жырды көлімді өлең. Әлі де шарықтай бер Кенен ата ау. Бойың атуа біткен өнерменен ай. Оу, өткіздің жаршылық пен жашағыңды ау. Тербедің әнге бөле баспаныңды. Жамбылдың жұлдыздары қайталайда арқалау арындаған дастаныңды. Тастамай қайда барсаң домбыраңды еліңе жырда шашу шашқаныңды. Үйіңде жанды алып жатпас бедің ойласаң жағыз ғана басқаныңды. Жамбылдың жарқыраған жұлдыз еді қолбаштап құрметтейміз басқа кімді. Ақындық тойыңызда тілеймін мен. Кенекем жүз жастан да басқаның да ой. Оу, алған екі көмейім көпшіліктің алдында жырдан шашу төгейін. Ойдан шығып халықтың домбырамды жебейін. 90 деген Кенекем ұстаз болсын, үстем болсын мерейін. Өлерімізден үлгі алып өлеңсіз берейін. Барлығына елімнің зор қуаныш тілейін. Кезектерді келесі ақындарға берейін.